Tuni kho a kei hilai muna kadin vanga hi, nilhum inge tin kakisei ngam poi. Nanghon jong, damin pot inge tin kisei ngam pouvin nate. Chule hilai a pastor pa jong, tukum hi, ahilouva tuni seh seh jong le kanilhum ding ahi tin akisei ngam poi. Koimacha mihem hinkho uvin ibei diu pha isei thei pouve. Tu pettah jong bei thei ahi. Ijeh a ithi masang nge uva ibonchauva lhagao a huhhingna inei diu ahi. Amen. Lhagao a sochatna, zalenna neilouva hi koimacha in tahsa thina hi kiphasah got lou ding ahi. Hilai muna ilhun u hi, jachat pi poute. Thilpha le thilhoi le hinkho thah ijot theina dinga, inatoh hi jachat pi ding ahipoi. Ahivanga jachat pi ding pentah chu ipi ham ti teng tahle. Thilpha hi kihe a, thilpha dinga kikalson nom louva, thilse le thina lama kalson jing pa bou jachatna ahi. Hilai a mi jachat ding ahipoi. Hijeh a chu, mihem hinkho sei thei ahipoi, sun kah jan kah beiloi thei hinkho inei u ahi. Koimacha in kahinkho hijat kahin ding ahi tin asei ngam poi. Hijeh a chu, tuni kho a Pathen in ipi jeh a damna hinkho eipeh nalai u ham ti pa hi Pathen thu a kona ina sim diu ahi. 2 Peter chapter 3 verse 9, 2 Peter bung 3 chang 9 kahin sim diu ahi. Mi khat touvin geisang asah chu Pakai thutep lamdol a geisang ahipoi. Koima amangthah umlouva, mi jousen alung aheimanna dinga angaito a nangho jal a kangaisot nahi bouve, ati nahi. Pathen in athu phatthei boh pi tauhen. Jesu Christa hi tuni kho a vannoi leiset a hung phat ta chu. Jesu Christa in vannoi leiset chonsetna ding asuhmang phat ta chu. Ahivanga asuhmang nailou ahi. Khongaina la ahi. Koi jeh ham, nangho jal a khongaisot ahi bouve, ati nahi. Pathen thangvah tahen. Tuni kho a nang le kei jal a hi leiset hi Pathen in asuhmang nom vanga asuhmang lou ahi. Van thah jong atundoh nom a, lei thah jong atundoh nom ahitai. Ahivanga nang le kei ijao khalou ding hi atijatpi jeh a nang le kei jal a tuni kho chan a Jesu Christa eikhongai nalai u ahi. Ale vannoi leiset a mithi dan hi vet teng tahle, kum khat na hi 62 million chu. Aban teng tahle, lha khat na hi 5.2 million chu. Ale ni khat na hi mi ijat ham ti teng tahle, 1,70,000 chu. Aban le, pungkal khat na hi mi ijat ham ti teng tahle, 7100 ahi. Aban minute khat na hi 118 ahi. Second khat na hi mi ni ahi. Hiche vannoi leiset a mi thina lhompi ahi. Achuti teng tahle, jingkah ithou uva kon a jong hi tuchan gei a vannoi leiset a thina hi mi ijat achung tadem. Jingkah ithou uva kon a tuchan gei hi sot nailou ahi. Second khat na hi vannoi leiset a mi ni athi jou uva mi ijat athi tadem hisap leu hen. Na. Hiche thina chu tuni kho a hi mi thina thu ijah u ahi. Nikho khat teng le nang thi thu hung kija ding ahi. Kei thi thu kija ding ahi. Tuni kho a hi adeh a khangthah ho hi vet teng tahle, khovel a mi ahung thi teng tahle lhankhuh lai dinga kikalsong ahi. Nikho khat teng le nang le kei lhankhuh lai dinga mi hung kalsong ding ahi. Tuni kho a hi lenkhom a mi thina lenkhom a ijao ahin. Nikho khat teng le nang le kei thina mi lenkhom a hung jao ding ahitai. Na. Hijeh a chu ihinkho, mihem hinkho imacha ahipoi. Bible kum 70 kum 80 twimei le pahcha tobang toh atekah nalai ahi. Ahilouva le hinkho chomdan a asei ji um talou ahi. Hijeh a chu ihinkho ima ahipoi. Thiloi jeng thei, beiloi jeng thei hinkho inei u ahi. Ipi jeh a tuni kho a Pathen damna eipeh nalai u ham ti pa igel diu kadeisah ahi. Keima kahinkho a jong hi thina thei katona tampi aumin ahi. Aban le nangho nahinkho veleu chun, nahinkho chesa uva thina thei, ahilouva le thil jat chom chom nato diu ahi. Ahile ipi jeh a Pathen in hilai muna chu nahuhdoh nalai ham? Ipi jeh a Pathen in tuni kho a hi damna eipeh nalai u ham ti pa hi igel diu poimo ahi. Ahile ipi jeh a Pathen damna eipeh u ham iti teng tahle, koimacha amangthah na umlouna diuva khongaisot ahi ati chu la Pathen thangvah tahen lang. Hijeh a chu koimacha hilai muna um jouse jong amangthah in umlou diu. Jesu Christa anga van gam ilut theina diuva chu, sochatna chu tuchung kema ibonchauva inei diu ahi. Amen. Koimacha in Pathen loupina mulouva ikichai lou diu ahi. Ibonchauva Pathen loupina idinsoh kei diu ahi. Hijeh a chu ibonchauva ilungsung u jong hi athah beh a halthahna, Pathen Lhagao Theng ihoupi thahnau, revival dihtah chu Pathen thu le sochatna thu le Jesu Christa kona ibonchau chunga lhung ding ahi. Amen. Ale, ipi jeh a Pathen damna eipeu ham ti teng tah le, nang le kei jal a hi, nang le kei sochat ichan theina dinga Pathen hung ngaisot ahin, Pathen damna eipeh nalai ahi. Chonset bolna dinga hi Pathen in mihem hinkho apepoi. Chonset bolna dinga Pathen damna eipepouve. Ama a hinna neiya, ama a kona lungmonna nei ding joh a Pathen in damna eipeu ahi, ti pa ilungthim uva isuhmil lou diu, iginsah jing jing diuva Pathen mina ikitepnau ahi. Ezekiel bung 33 chang 11 na chun, Pakai Pathen in keima kahing jinge, keima migilou thina chunga kipana kanei ahipoi. Migilou chu alampi gilouva kona ahung kiheidoh ding chu bou kadei ahi. Hijeh chun nalampi gilouva konin kinunghei loiyun, kinunghei loiyun. Ajeh chu ipi dinga mohseh a nathi dingu ham, atin ahi. Athu Pathen phattheiboh peh tauhen. Migilou thina chunga hin Jesu Christa iPa Pathen, van leisempa Pathen kipana neilou ahi. Tuni khoa huhhingna neilouva nathi ding hi Pathen kipana ahipoi. Tuni khoa Jesu Christa a kona sochatna neilouva nathi ding Pathen kipana ahipoi. Nalampiu gilouva konin hung kinunghei loiyun, hung kinunghei loiyun, ipi jeh a mohseh a nathi dingu ham iti chu la. Khamthei ji ho popo va koimacha lai muna ihinkho ichan lou dingu ahi. Thilse jeh a koimacha ihinkho ichan lou dingu. Pathen anga kisemthahna le Pathen a kona haldohna neiya, Pathen a kona sochatna dihtah nei jou teng tah le bou Pathen mina ithi dingu ahi. Amen. Hijeh a chu kataona thil dang hilou, nabonchauva khamthei ji le chonset jeh a thilou dingin Pathen min jal a bou nachunguva thina lhung dinga Pathen mina kataona ahi. Pathen in Lhagaova sochatna neilouvin nadalhah hih ven kati chu. Khamthei jeh a igenthei nau hi Pathen kipana ahipoi. Khamthei jeh a jum le jai tho hi Pathen kipana ahipoi. Mihemte vang chun, tekahna in, thil khat nagu tai. Nagu ahile, nagu jeh a chu min namatdoh a, mola najeh ma le, nagu nate chu kipah ding chu. Ahivanga Pathen vang kipah lou ahi. Pathen in khamthei jeh a nagenthei nikho a chu nang sanga nagentheipi joh ahi. Khamthei le chonsetna jeh a jum le ja nathoh nikho a chu Pathen in nanga dinga athoh joh nalai ahi. Nangma hichan a kagenthei tai nati ahile, nanga dinga Pathen agentheina hi vanchung aphah nalai ahi. Amen. Ahinla, Pathen in hitia chu idam lai sung uva Jesu Christa anga kona sochatna hinna inei theina dia damna eipeh lai uva Satan ipi abol a. Satan hitia abol ahi. First Peter bung 5 chang 8 na in, limgeh chan um uvin, kihong phauvin, nakidoupiu Diabol chu keipi bahkai kituma banga, koi kavalhum thei dem tia hol a vale ahi, ati tan ahi. Satan natoh kiti hi thil dang hilou chu. Satan natoh kiti hi ima dang ahipoi, koi hi chonsetna a kalhahsah in, koi hi Pathen a konin kakailha dem ti bou hi ahi. Ahile itobanga in kailhah ding u ham iti teng tah le, Jacob bung 1 chang 14 na in, mi ama, ama lungngaichat thil in ajolhah a, aloilut jeh a lhepna chu jia ahi bouve, ati nai. Athu Pathen phattheiboh peh tauhen. Satan natoh dan kiti hi ivet teng tah le, mihem ilungngaichat le ilunglam dol bou a Satan in na atoh ahi. Ahile, khamthei ineh ni uva chun, itahsau kisel lou jeh, itahsauvin avat apoimo ahitah jeh a ineh uva ahipoi. Na, ilung uva atamjo adih dia khangthah te hi, ilunga iloi ipai toh ikipol a ahile, khalah man ham, ahilouva le ilungin angaichat jeh ham, ahilouva le mi bangin beri acheh ma ahile, ivetna le kimo o chan a kimo bol ti tabang ahi. Na, hiche ngen chang chu, hiche chu Satan natoh dan. Satan kiti hin, nadeilou lama na khat cha toh lou ding ahi. Satan kiti hin, nalunglam le nathanopna lama chu nanlhat ding ahi, ti vang sumil hih beh uvin. Hijeh a chun nalunglam le anom e, ahoi e, bol ute, tia mi nasei jeh maimai thil ana bol hih uvin ti Pathen mina katem nau ahi. Vannoi leiset a Satan in na nasatah toh phat a tuni kho eilhu gam u tah chu. Hilai mun a um ho ipi a lhu uva, khamthei jeng chu na. Khamthei a eilhu jeng u tah chu. Achuti le, Satan in thil dang a nalunglut sanga khamthei a nalunglut jeh a, ahet jeh a chu khamthei a nalhep ahi bouvin ahi. Khamthei ineh pat teng le vang chun anom nai. Na, iloi ipai toh kisuhhalna ineh a le anom nai. Chonsetna kiti hi abul hi nopna ahi, atop thina ahi ti vang sumil pou te. Oh. Chonset kiti hi, chonset kiti hin, hungin, nopsahna, kipana napeng e, iti uva ikai u ahi. Ikai uva, atopna vang chu kokhuh a, isem a jiu ahi tan ahi. Pathen vang chun, nangma kingaitom lang, na cross kipon lang hungin, vana loupina kapeh ding nahi, hinna kapeh nahi ding ahi, ati chu ahi, Pathen thangvah tahen lang. Ahile, Noah chu ipi tia, twi sanglet a kichai a chu Noah in lengpi ju adon chu. Lengpi ju adon phat na chu ipi ti ta, aponsil khilha hi alum mai ta chu, kho ahet talou ahi. Chuphat na chu ipi ti ta, acha Canaan pa Ham chun amudoh ta chu, kiu changa um chu. Acha chu. Amudoh phat na chu ama chun, apon gasilpeh louva chu hungdoh a, asopi teni koma chu asei a, asopi teni pon chu anunga hon a, atoi hon a, apa chu agasilpeh hon chu. Ahile, apau Noah ju kham jeh a chu achate ipi chang a. Canaan pa Ham chu hitia ichang ahi ta. Canaan vang chu gaosep chang hen, soh in pang hen, ati tan ahi. Achapa gaosep channa chu koi jeh ham? Apa ju kham jeh ahi. Tuni kho hi, insunga mipa jouse Pathen min khun ka tung ati mi jat vam na. Mipa jouse, oh, kipa me, oh, koi lhau te. Ahile, Canaan chu ipi jeh a gaosep chang ham insunga chu? Apa ju kham jeh chu la. Hijeh a chu pate ho, ju le sa na kisah boi ta jeh uva hi. Na chate a gaosep channa thei tampi umdoh ahi ta chu. Insunga mipa i khombul ahi, mipa i khombul ahin, akhombul a kilona ahi le, achung lang chu dat ngai ngai lou ahi. Hijeh a na chateu na ngailut uva le, agaosep channa thei diu, thilbol hi lang ju don hih uvin. Khamthei uva kisa boi hih uvin. Ti Pathen mina katepna ahi. Na chateu hi na khonung hinkho ahi na. Na cha neilou kiti chu khonung hinkho neilou tabang ahi. Cha kiti nu le pa dinga khonung hinkho ahi. Ahinla, nangho ju le sa khamthei a chonsetna na kisah boi uva le, na chate gaosep channa thei tampi na tohdoh phat uva chu, na khonung hinkho chu thingmon banga mon mang boi tan ahi tua ahi. Ahivanga chu, hiche tabang chu ana hita, tuni khoa vang hi, khombul kilil chu, Christa mina khombul chah pen a pang ding tan ahi. Amen. Abale, Belshazzar. Belshazzar ama lenggam a, leng vaipo ahi, Babylon lenggam, lenggam lentah, lenggam vaipo ahi. Ama ipi ti tam ti tena, ju adon uvin ahi. Jan khat in ju adon uvin, agam sunga chun abonchauvin, ju akham ngol gam tauvin ahi. Ju akham ngol lai tauva chu ipi ti ta? Agam mite a Medo Persia te chu hung uva, agam, alenggam uva chu hung lut uva, ajukham pen u ahijeh chu kisattopi lou a nomtah ahi. Athah uva alenggam u chijat a chu bei ahi. Ipi jeh a alenggam u bei ham? Ju a abonchauva kham ngol tah jeh u chu. Na. Abonchauva khamthei a kham ngol tah jeh a alenggam u loupi tah mai. Akhang akhang a miten alahpeh jou lou chu. Ju a jeh a alenggam u achan u ahi. Ahile, insung hi themjilna munpi hi a, minu le mipa kiti hi, vannoi leiset a jilkung la jilkung mantam pen ahi. Na, ahile, mihem in, imit a ivet jing le, imit a imu jing in ilung alah chu. Mobile phone a jong hi, lim phalou ivet na le, ilunggel phalou. Mobile phone a jong hi, lim pha, thil pha ivet na, ilunggel le pha chu. Na, Neokhat phat jep te ahi. Hijeh a chu mihem in i vet jing kiti hi i lung a la ding sen ahi. Ahile nu le pa tampi tah insunga i kham thei a kisa bui gam ta chu. Hijeh a chu mipa te ho, jilkung manlu pen ahi. Jilkung school a khu, jilkung ho khu na, student ho khu ipi vetsah uva? Thil phalou kiti mong mong a vetsah lou lou na. School a hi, oja ho khat in a student masanga ju khon khat toh adon a, neokhat anam thim a jong nu le pan kicomplain chu. Ahile ipi jeh a nachate masang uva kham deh doh a imu ham kati nom ahi. Hijeh a chu mihem in i mit na imu jing hi, i lung a la ding sen ahi. Achuti teng tah, i insung u veu te na. I insung uva hi, na kinah nau. Ju le sa kham thei ho jeh a na kinah nau, na kiphun nau, osanga na kihou nau, umchan phalou ngen chan nachate nei vetsah uva, nachate ipi kajil doh ding ham kati ahi. Jil doh ding umlou ahi ta chu. Kajil doh thei sun u chu, kinah ding, i loi toh party bol ding, vathang ding ti chu ahi ta chu la. Hijeh a khangdong tampi aphat ding lai nu le pa chatvai jeh a khangdong tampi se ta chu. Nu le pa jilkung phapen in achate ahil talou phat le school muna jilkung ho in ahil vang a kidoi lou ta chu. Hijeh a insung uva Christa hung thei talou, Christa vaihom nei thei talou, Christa mel kimu thei talou, i chate jong nu le pa koma Pathen loupina amudoh thei lou phat le, chate hinkho tamtah hi, tuchan geiya hi, thina lam jona kijot gam u ahitan ahi, pona um tah ahi. Ahivang hiche chu i deilou chu, tu chunga camp i gon u hi, tu chunga kona Pathen Lhagao Theng panpina i bonchauva, i ngah theina dinga pan i lah ding ahi ti Pathen min a i phondoh ahi. Chate ho na, Eli thempu pa hin cha ni anei chu. Pathen lhacha a pang hon ahi. Apa chu thempu ahi. Ahinla mi maicham thilto ho ahin lah teng tah le, chonsetna lam tah ahilou, ahilou va ana bol hon a. Pathen dehna hi na atoh hon chu. Apa vang chu vet teng tah le thempu chu, Pathen lhacha chu. Ahivang achate ni natoh chu Pathen dehna ahi ta chu na. Pathen dehna ahi ta jeh chu ipi ti ta. Pathen hiche te insung hi gaosep kachan ding, ka lhacha hina kona ka kalha a, thempu a pang theilou ding ahitai ti gaosepna lhung tan ahi. Hiche chu ipi jeh ham, apa jeh ahipoi, chate jeh chu la. Hijeh a chu chate ho, insung u i genthei nau, i hahsatna, i pa u, i nu sese ngo popo, ngo ngo po te, nang le kei jeh jong ahi ti kisumil lou ding ahi. Nu le pa kiti hin, leiset a i penlhah masanga kona i gimpiu ahitan ahi. Leiset a i penna uva jong hi, leiset a gim chungnungna le thisan phal uva nahung kondohna chu nanu le napa bou ahi. Nang le kei in, chate in kipana hinkho i nei theina diuva amaho hi kap u ahi. I lungmon theina diuva nu le pa in lunggim, lungdong a um u ahi. I lolhinna thei diuva chu amaho hin kalbi i sempiu ahi. Ahivanga nu le pa kinepna khel lam tah a, nu le pa gelphah lou lam tah hiche khamthei neocha cha ho cha i hinkho i suhset sah u hi nu le pa alungsung na chu. Namaiya nanu le napa nui ding ahivang alungsung khu kipah dih lou ahi ti he uvin. Kanu kapa kangailu poi, ti ding koi um uva. Koima kimu. Na ngailutna le ngailutna chun chon in kati nom ahi. Abraham Lincoln lengvai apoh lai Civil War khat aumin. Hiche Civil War lai chu ipi ti tam ti teng tah le, pastor khat hi apa toh, asopipa toh, ama hi galsatna a vaikon uve. Galsatna a vai apa le asopipa hi thina ahin toh tan. Ama changse ahing tan ahi. Ama changse ahin phat chun, anu hin ajadoh tan, anu hin achapa koma lekha ahin thot in, kacha, napa in naidalha tan, nasopipa naidalha tai. Kachangse in kaum in kamong jou poi. Lungset tah in nang beh dam in hung kile in, in a hung in nangin neihung umpi tan, ati tan ahi. Ahile, hiche phat na chu khangdong pan jong alunga hi in a che a, anu toh hinkho man ding sese, agel a, angaito ahitan ahi. Hiche agel laitah a chu direct a spy ahi jeh a che thei lou ahi, hijeh chun Abraham Lincoln koma hi soi signature alah angai ahitan ahi. Hijeh in Abraham Lincoln koma chena dinga chun, ache in gate alut, ahong gu, alut gun ahi teng tah le security atai val alut thei pon ahi. Alut thei lou phat chun, ahung doh kit in gate pam a chun mun khat in atouvin, Akap tan ahi. Hiche thusim tah tah hi. Oh. Akap tan ahi. Akap phat chun chapang khat ahungin, ipi jeh a nakap ham ati ahile, athusim chu aseipeh in, Abraham Lincoln soi angaichat dan chu aseipeh in. Hiche phat na chu, aman hiche asei chai chai, hiche khangdong chapang pa chun akai a, lhailut, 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 lut jal a, gate kihong ho jong chu ache a le, gate ahin honpi uva, lhailut jal a, Abraham Lincoln koma lut ahi. Chuphat na chu Abraham Lincoln koma lut phat na a signature kilah ta, a in langa chena thei ding la um ta. Ama chu koi ham ti teng ta, Abraham Lincoln chapa ana hi kha chu. Abraham Lincoln chapa chun akai a ache jing a, ache jeh a chu gate tampi tam henlang, security tampi tam jongle honsa ahi tan ahi. Tuni kho Jesu Christa na kikaisa ahile, chonset galhungse josa ahi. Amen. Tuni kho in na thahatna in na chegun ahile, security taipa ding ahi. Koimacha na hon lou ding ahi. Chonsetna in na jo ding khat cha cham lou ahi. Christa vanga lam na jo na le, jo mong poi, thina jeng jong na jo ding ti Pathen in eiphondoh ahi. Ahile, in kho vel te. Khamthei i kikaisa jeh uva hilai hi hung lhun u chu. Ahivang Jesu Christa na kai vang le Rahab lungpona te vangam na lhun ding ahi. Amen. Khamthei i kikaisa jeh uva i insung uva gentheina le lhiso lunglhemna le lunghanna um ahi. Jesu Christa kikaisa vang kingailutna, kilungtona le kilungmonna hung jai tan ahi. Amen. Ahile khamthei i kikaisa jeh a mite musit, pampai le lunghanna ihiu ahi. Ahivanga tuni kho Jesu Christa i kikaisa diu ahitan, Jesu Christa i kai kai teng taleu, mite lunghanna hilou ding, mite gimpi lou ding, mite musit lou ding, mite a ding manlu hinkho ihi diu ahitai. Amen. Abale khamthei i kikaisa jeh uva hi thilse tampi i tohdoh ahitan ahi. Hamsetna thei tampi boldoh ahin, abale i kiholdoh gam u ahitai. Ahivanga Jesu Christa na kikaisa vang ahile, hamsetna jouse, vangsetna ding jouse, Jesu Christa na nuimangpi ding, vangphatna le phattheina lhingsel chu vana kona na insun lhahpi ding ahi. Amen. Hijeh a chu Jesu Christa i bonchauva i kikaisah nom soh kei diu ka tahsan e. I insung jong Jesu Christa na kai ding i deuvin, i hinkho jong Jesu Christa na kai ding i deuvin, ahivanga tuni kho a kai thei lou ahi, ipi jeh ham? Chonsetna jeh ahi. Jesu Christa na khut hi lhansa koi ahin, nangin chonsetna joh na tuh thah phat na, na khut ong lou Jesu Christa na tuh thei lou ahi. Hijeh a tuni kho hi i bonchauva Jesu Christa i khut u atuh a, Jesu Christa i khut atuh a, jo thei lou le pal thei lou, security le gate ho tampi jan um jongle, Jesu Christa i khut atuh ding, a boncha kei, lhongcha la i suboi u um louva, van khopi i lhun soh kei diu ahi. Amen. Ale Israel te Egypt gam a aum lai uva ipi ti ta. Soh achan lai uva hi, gentheina le hahsatna tampi atoh uva, Pathen thupeh jeng jong nit thei louva i um u ahi. Thilpha abol thei tapouve. Genthei hamsetna chunga lhung tai. Miten khut thah lhauna anei uve. Soh a tan jeh u ahi. Tuni kho a i khamthei soh a na tan ahile, hiche jouse chu na chunga lhung ding ahi. Hijeh a, i hinkho veleu hen khamthei a, soh a i tan tah jeh uva hi, Pathen dei hinkho kiti chu, i deichat vang uva hi, i nei thei lou ta chu. Khamthei jeh a, khamthei a i kitulut uva, khamthei a, khamthei soh a i pan tah jeh uva, insung, gamsung gentheina sangtah, polutna i pan uva, agenthei a jong i pan u ta chu. Achutia khamthei neh lou ipi ham? Aumpoi. Na. Khamthei neh phatchomna aumpoi. Khamthei soh a tang gu pou te kati ahi. Khamthei soh a i tan jeh uva hi, mite pampai deilou jong ihi gam u ahitai. Ahivanga mite na pampai henlang, mite na then henlang, mite na nodoh jongle Jesu Christan kahenga hungin tuni kho ati ahi. Amen. Abale, mite samse le mite lunghan khu mi, mihem jong ihi ahitai. Ahivanga hi, Pathen in na hamse ding adeipoi. Pathen in chonse jeh a na gimtho ding adeipoi. Na hamsena jouse Jesu Christan sumangpi nge ati chu ahi. Amen. Abale i hinkho veleu hen. Athi ding sa tabanga mihem in i gel mai thei u ahi. Ahivanga Jesu Christan tuni kho a hinkho thah eilhutpi soh kei ding u ahi. I hinkho thusim hi Khamthei soh a i tan jiu va hi, miten koima chan angai nom lou maithei ahi. Na hinkho thusim hi miten akamchang a hung seidoh nom lou maithei chu. Miten na hinkho thusim hi kidah tah jong anei maithei chu. Ahivanga olmo hin, Jesu Christa hinkho thah napeh ding, Jesu Christa in van hinna lekhabu a namin sun ding ahi, akhut hi gotsa a koi ahitai. Amen. Hijeh a olmo na ding aumpoi na. Khamthei soh a tan dinga Pathen in eisem u ahipoi. Pathen in Eden a chu ipi jeh a mihem asem ham? Mi thilsem jouse chunga vaihom ding le vaipo dinga asem ahi. Khamthei noiya kon in, khamthei chu na noiya kikonsah in. Chonsetna noiya kon in, chonsetna jouse na noiya koi in lang, chonsetna jouse chutpha in kati nom ahi. Hijeh a khamthei ho jeh a i hinkho tampi, Pathen loupina, Pathen a kona hinna neilouva mihem tampi thina mollemna chang tai da um ahi. Ahivanga Adam nalai ho vang hi, Pa Jesu Christa a kona sochatna, lungmonna le huhhingna vang lhaso pou te. I damsung ngeingei uva sochatna i nei ding u. I damsung ngeingei uva Pathen loupina i mu ding u. I damsung ngeingei uva hi Pathen na i toh ding u. Mi pate ding insung u i kisemtup ding u. Khangthah ten insung i semtup ding u. I gamsung le insung uva Pathen loupina phungjal a i pan ding u ahi. Jesu Christa Jericho lam ahin jot lai a ipi ti ta? Mitcho khat lampam a ana touvin ahi. Jesu Christa ahung chu ahet phat chu ipi asei ta? David chapa, nei lungset in, ati ta chu. Miten, thip tan, thip tan atiu ahi. Ahivanga miten thip in ati lai a chu, David chapa, nei lungset in ati tete nalai in ahi. Amen. Jesu Christan ipi nadei ham ati a le, kho kamu nom e ati a le, Jesu Christan kho amusah tan ahi. Pathen thangvah tahen lang. Tuni khoa hi mitcho pa banga hi i hinkho uva hi chonsetna miten mollem dinga i koi maithei u ahi na. Ahilouva le khamthei a kon hung doh jou taponte jong i ti maithei u ahi. Ahilouva le lhagao mitvahna hi nei taponte tia jong i koi maithei u. Ahivanga tu chunga kona Jesu Christan lhagao a mitvahna loupi pe ding ahitai. Amen. Tu chunga hi Pathen loupina i bonchauva i mu theina Jesu Christa i kamchang uva i kou ding u ahi. Miten thip in, thip in ati lai a ama vang chu thip lou ahi. Miten touvin, touvin ati lai a tou ding louva kipat doh a, David chapa, nei lungset in ati tete nalai ahi. Mi tampin athi ding sa i koi maithei u ahi. Ahivanga tuni khoa athi ding a i lai hung louvin hinna nei ding joh a i hung u ahitan ahi. Amen. Hijeh a chu i bonchauva Jesu Christa tu chunga i kou ding u. Miten adam sunga kho mu lou ding tabang a, adam sunga chonsetna kimollem dinga i koi maithei u ahi. Jesu Christa vanga tu chung kema kona hi lhagao a hinna, lhagao a mitvahna le Pathen loupina i hinkho uva i bonchauva i chan ding u. Koimacha achang lou umlouva i kile lou ding u. Hilai mun tah hi Pathen loupina i bonchauva i phon ding u ahi. Hijeh hin Pathen in i hinkho tuni chan geiya i koipiu hi thil dang ji ahipoi. Nang le kei lhagao a sochatna i nei thei ding, nang le kei lhagao a hinna i nei thei ding, nang le kei lhagao a lungmonna i nei theina ding ahi. Ahile joh lai sei ma bang mihem tampi ahinkho nitin phat in amollem e. Ahile, tuni khun nang le kei i hinkho mollem nang hile, lhagao a hin sochatna i nei na diu ve. I lung u among na dem? Among lou kitam chu. Na. Mihem te hin thi ding ahung kiti teng tah le, kikicha chu. Thi lungmonna kanei tai ti ho jong kho ve leu chun, ahung dammo a le hospital dan loi loi ve ta. Ajeh chu mihem jousen thina kikicha chu. Ahivanga thina kicha lou khat aum e. Koi ham iti teng tah le, thina chunga galjo Jesu Christa nei ho bou ahi. Amen. Hijeh a chu tuni khoa hi i hinkho iti vang itia bei ding sei thei pouve. Bei loi, bei loi jing ding ahi. Mihem hi nathu pullha banga khu leiset chunga kona pullha loi, pullha loi jing ahi tan ahi. Kol panga ding tabanga akhel ding sa kium ahi. Ahivang chu cross a kikhenbeh pa ve leu hen. Athi kona Jesu Christa toh akikhenbeh lai a chu, aman, Pakai, nagam nalhun teng le neihe jing in atia le Jesu Christan, gam loupi a keima toh i umkhom ding ahi, ati tan ahi. Pathen thangvah in um tahen lang. Tuni khoa hi na hinkho bei kon maithei. Tuni kho na hinkho kichai pon maithei. Jan kah sun kah na hinkho bei maithei. Tu bei maithei. Tu phat a Jesu Christa na kou va le, agam loupi a Jesu Christa na umpi ding ahi. Hijeh a chu koi ham khamthei tah kisaboi a lungmonna kanei e ti ding. Tuni kho i chu i genthei nau, i hahsat nau ipi jeh ham? Khamthei ji lou, chonset ji lou, i insung u tampi akinahna, nu le pa tampi akiphunna, nu le pa tampi akitolouna, nu le pa inchen a sepdoh theilouna hi thil dang ji lou. Atamjo hi asum apai mu jouseu khamthei a selut ta jiu ahi. Ahile hiche chu khamthei ga, chonset ga chu lungmonna ham, lungmonna hilou chu. Na, Adam le Evi achonset sena chu ipi tia? Achonset sena, jachatna, gentheina, thil ijakai jouse ahung lhungin ahi. Hijeh a chonset hi nopna bangin kilang jongle gentheina ahi. Chule khangdong tampi hi, i vet teng tale. Khangdong tampi hi, i hinkho kisemdoh jou talou ahi. Hingdoh jou talou ahi, ipi jeh ham? Khamthei jeh ahi. Khangdong tampi i hinkho hi, Pathen in kum 70, kum 80 dam dinga eisem u chu, khamthei jeh a kum 30, 40 a ithi gam u ahitan ahi. Mihem athi jouse hi Pathen in aphatsah a thi ahipoi. Pathen in aphatsah nikho amin, Pathen in aphatsah nikho alhin masanga athi mihem tampi tah kium gam ahita chu. I gamsung uva um gam ta chu. Nu le pa in ka insung iti teng tale ka chate la in semdoh dem ati lai ahi. Nu le pa kinepna khel lam ta lam pam a. Nian chom pouva kipang ta chu. Hiche chu ipi jeh ham? Chonphat ga lou chu. Chonset ga ahi. Tuni kho hi khangthah teu, naloi napai, games and sport lam hilang, themjilna lam jongle, khuchan aphah ta chu. Avan nang la nom nalai chu. Nakhangdong lai nahinkho hi, hilai muna hi career sem dinga Pathen nasem lou chu. Oh, hilai muna hi um um jeh dinga nasem lou chu. Ahivanga khamthei a na kibol ta jeh a na um chu. Chonset ga chu. Chonset ga kiti nopna mong mong lou chu. Na. Hijeh a chu tuni kho a kona hi Jesu Christa loupina Pathen phatna ibonchauva idon diu. Pate ho jong Jesu Christa hinna neipum malai a kona ipoh diu. I insung u, iji chate abonchauva isemphat diu ahi. Chate jouse jong khamthei hi ingah diu, Pathen mina ingah diu, ipoh diu, ihinkho isem diu, namsung, gamsung, insung tungdoh le semthah dinga ibonchauva ikipat diu ahi. Pathen mina kathemnau ahi. Insunga kinepi pen ihiu chu. Insunga kisonpi pen ihiu chu. Ahivanga insunga kinepi pen, kisonpi pen te hilai muna i mai mai i phat hi pamai val ahi ta chu. Tulai a chu mite kum khat sese school akai lou ding pamai asah chu. Na. Mi kitet tho chu, akitet tho lai a nang le kei lai hi phat pamai val chu. Na. Hiche jeh hin ibonchauva hi Pathen ikou diu, chonsetna kangah jou poi nati maithei chu. Khamthei kangah jou poi nati maithei chu. Olmo hih uvin. Chonphat jeh a Pathen bel ding lang le koimachan Pathen abel lou ding ahi. Chonphat jeh a Pathen hou ding lang koimachan ahou lou ding ahi. Jesu Christa in, napohgih jouse kahenga hin sep nau ding, keiman cholngahna kapeh ding ahi, ati chu la. Amen. Tuni kho hi khamthei nangah Jesu Christa anga nache ding lang le koimachan nache jou lou diu chu. Kei jong chonsetna kangah Jesu Christa koma kache ding le, kadam sunga kache jou lou ding chu. Ahivanga achonsetna pumpuma Jesu Christa anga kipelut te chu Pathen in cholngahna apeh chu ahi. Amen. Hijeh in khamtheina, ahile chonsetna kanei tin Pathen belna ding kisonlana nei pou tin, ibonchauva Jesu Christa, nachonsetna pum chu hijongle hungin, lunggel thah kapeh ding, lungthim thah kapeh ding nahi, hinkho thah kapeh ding nahi ti, Jesu Christa ibonchauva ikou nau ahi.